Orang bisa mengalahkan syahwatnya pasti dia akan kuat di dunia wal akhirat. Kuat ning dunia ora tergantung wedok, ora tergantung dunia. Kuat ning akhirat karena itu tidak bebani nanti. Ning dunia kowe katut wedokan sing haram, ning dunia yo berat mergo tergantung, ning akhirat jadi hisab, jadi berat. Sok kowe kabeh wis berat terus tak jamin wis ora usah. Kok takok contone wong liya, sok kowe kabeh ku berat. Mbok nak bar ngaji iki tobat kita ora. Ora tobat ora apa-apa pangerane saged sepuraan. Wa min azabur. Iya tobat tapi ora usah tenanan. Tenanan ra iso ora bakat. Ada orang tasawuf ngoten, dari orang tasawuf itu nyifati manusia tobat itu mukhoro. Kita terlatih mensifati Allah itu tawwab, zat yang memberi tobat. Kita ada ingin tobatullah, barokah idroke Allah, barokah susulannya Allah. Akhirnya kita ditakdir apa? Tobat. Makanya terminologi fikih itu harus dikurangi. Meskipun fikih itu baik, tapi kadang-kadang harus dikurangi. Pentingnya dikurangi adalah kalau kita terlalu fikih itu selalu mengisnatkan itu merumuskan bahwa semua perilaku itu dari kita. Wong ora disepuro pangeran arah tobat. Seakan-akan Allah itu butuh tobat kita untuk diterima. Akhirnya kita bikin syarat tobat itu betul, komitmen ra bakal baleni. Lu rai-rai kok sampean kan yo aneh. Umpamane ada pantang ojo baleni iku piye. Wong ora sing sitok wae jek eling sesuk kepengin meneh. Ngono iku wis ra usah tobat ngono iku wis kan. Ora iso ora usah ngono. Pokoke Allah iku tawwab, zat sing akeh memberi tobat. Jadi kira kepengin lala bersolat astagfirullah. Ngono apa wis seneng. Piye-piye Allah iku ora butuh ibadahmu, ora butuh bener. Allah butuh ngakoni bahwa yang kita dapatkan semua itu kabeh kersane Allah, nikmate Allah. Makanya ini penting ya. Malah kula nu donga favorit niku donga sing diajar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi itu berkali-kali ngajari kita gini, ya Allah, jika amal kita, amal saya, amal kita tidak sampai, tidak layak untuk menggayok atau mendapatkan terong-terong gedek rahmati jenengan. Tapi rahmati jenengan cukup gedek kita. Itu tuh gampang mau menek wit. Misalnya wong gedek wit kok gantare ra cukup. Aja kok darane ki terus ra iso untuk buah, iso wae buah ceblok. Artinya kita agak usah terlalu percaya ikhtiar kita ini siapa. Saya ulang lagi ya. Misalnya ono wit klopo atau wit pelem, terus gue karena gak hidup nganggo gedek. Gantar, cara mereka bergadek gantar. Gantar. Terus gantarnya murah cukup. Kamu jangan terus berkesimpulan bakal untuk buah. Rahmatnya Allah gak terbatas. Iso wae kowe ra usah gantar, buahe ceblok. Kayak gue saiki mangan pelem padahal ra diwit, lalah dikai wong. Ya sembuh pangeran apa ngersakno gampang. Kayak kamu kan yo ora tau kepengen tobat kepengen ngaji. Aku roh cilikmu mesti kepengen dadi wong sugih. Lu ngerti-ngerti ceritane kowe jujuk ngaji nasoihul ibad. Nak gak rahmate pangeran gak iso. Aku yakin ayo ora iki sing dicita-cita ngaji nasoihul ibad. Ayo ngaco. Ayo ngaco. Gak ono blas ya. Ngerti-ngerti kancane kandhani terus ngaji. Rodok mutung ngaji, frustasi ngaji. Ngerti-ngerti ngaji. Iku kabeh rahmate. Gak iso kita untuk rahmat mergo amal kita iku opo. Ana ayat walau lafadhu ya alaikum warahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada walakin Allah yuzakki mayas. Umpama rahmate Allah itu ora iso kita dadi wong bersih. Tapi Allah yang membersihkan kita. Ngerti-ngerti kok kowe iku seneng ngaji. Aku yakin asal wong Indonesia mulai sing bosen melarat. Oh cita-citane dadi bos. Oh siku serang ngarep dadi wong ngaji. Wong kula udah kenangan. Niki cerita-cerita nyata. Niki cerita yang pun gak pudut kalau ceritanya ini. Pak Zaini itu sudah profesor pernah rektor di UI. Nanti cerita kula, Pak cita-cita kula cilik kula dadi bos tebu. Karena kayak cilik gua agar jalur tebu dia mau londo. Dadi roh mandor tebu kepengin sampai dulu apa dadi mandor tebu. Dari beliau, mau tukang putih sebadan dia orang mandor. Artinya gini, semua anak-anak itu kan punya cita sesuai konteksnya. Lalu mau dituruti pengiran atau kebal mau menangi kebal ya kan? Iya kan? Jadi barokah rahmat Allah kita bisa seperti ini. Nah, makanya tensi fikih itu ya dikelola tapi tidak usah berlebihan. Kita harus kadang pakai tensi tasawuf, meskipun tidak seluruhnya itu tadi. Kabeh itu mergo rahmati Allah. Amal kita ada cukup.
Kalau baleni malih, makanya Nabi donga, Allahumma illam akun ahlan an ablu wa rahmataka wa rahmatuka ahlun an tablughun. Ana sing maca antubal ligoni sami mawon. Ya Allah, jika saya tidak layak mendapat rahmatmu, maka rahmatmu yang layak mendapatkan saya. Artinya gayuan kita, amal kita nih rahmati Allah orang-orang gayo. Tapi rahmati Allah cukup untuk menggayo kita. Kita di dasar jurang pun Allah cukup menggayo. Kalau di kitab tasawuf, mau lebih ngeri lagi. Ada seorang ulama ditakoi, andaikan tobat mengetuk pintumu, kemudian tobat bilang saya ingin ikut kamu. Lalu reaksi kamu gimana? Jadi tasawuf saya ada butuh tobat, cukup pengeran ya. Karena apa? Sebetulnya ini kan disiplin ilmu saja. Saya ulang lagi, ini disiplin ilmu saja. Rumah awas ya salah paham. Tak ada wangi melok macet. Kalau macet itu sumpah ngepol. Kalau setengah loro jadi bogem semua. Jadi Indonesia rasido punah ternyata cek kelar perainan. Sempurna orang saya cilik-cilik dolan model ngono ibu kadang ya matur macul ya Allah rahmate jenengan jembare. Wong anak wong matur kok bisa tarik dok. Jogja. Yo niku yo blonjo. Yo selfie. Lho aku marep pangeran Kang ngono iku yo seneng wae. Ora koyo kowe. Kowe wong drengki. Gara-gara perainan Jogja macet, repot kabeh. Ane pegane grutu ora tau ora wong liya seneng ikhlas. Dadi uteke wis elek. Ora oleh utek ngene iku ora oleh. Ngono kok daftar wali kuwi uteke hasud tok. Paham yo? Sing seneng Jogja macet ya seneng, ra macet ya seneng cara roken. Padha wae dhuwitku. Rezeki padha wae macet ra. Dinikmati no. Nek ora anak wong melarat engkek selfie ku nangis. Ternyata sing seneng ra anak presiden tok, ora anak bapak anak melarat iso. Ora usah eling non abuke melarat ben lali. Kadang dadi kiai ku gak isi roh kusuk. Mane ora wali-wali, tak delok daftare durung mlebu mergo. Teku cek napa? Aset. Wali ana KPU-ne sembrono, ana KPU-ne. Ana daftare, ana registrasi terus ana bendaran. Ana bendaran, ana cangkem mos. Duwe iki kamu. Gayane juga tuh seneng. Gaya tok. Juga tuh seneng. Duwe. Ya ora apa-apa. Duwe kena wong saleh juga apik itu. Ora sudon sik. Jadi kalau baleni malih. Allahumma illam akun ini dalam kitab tasawuf. Cara berpikir begini. Fikih itu kan misalnya gini. Kita tahu delok cawe wedok atau tahu pacaran. Terus tobat itu satu, mencabut dari dosa itu. Dua, berkomitmen tidak ngulang lagi. Terus tiga, itu tertanam terus di otak kamu, di hati kamu sehingga ada ingin ngulang lagi. Sekian aturan. Oke, itu baik ya. Dalam disiplin itu baik. Tapi kata orang-orang tasawuf itu begini. Andai kan tobat itu butuh syarat, maka Umar tidak akan tobat. Apa Umar tuh hidayah itu istighfar sih? Coba orang-orang kafir kan raro istighfar. Coba sekarang Umar itu tuh hidayah itu malah pas sampai niat matanya di. Singkat cerita Umar itu kan mau bunuh Muhammad. Innahu sobek. Ini kalau ya tentu dia nyebut Muhammad sama. Aina Muhammad. Innahu sobek. Mana Muhammad mau saya bunuh? Dia itu bikin aturan baru di Quraisy. Setelah dia bawa pedang mau bunuh Muhammad karena dilakoni sobek. Sobek itu yang keluar dari agama konsensus ya. Sobiun apa? Terus ketemu di jalan temannya. Kamu mau kemana Umar? Mau bunuh Muhammad. Ele-elei wong Quraisy. Dia punya ajaran baru. Lalu apa mata ini Muhammad? Adikmu saya kis katut Muhammad. Nah, mana urusi si adikmu. Singkat cerita Umar itu mau ke adiknya. Ketika di adiknya ternyata di bujune itu belajar surat Toha. Umar pas di pintu masih belajar di ruang tamu. Toha ma anzalna alaikal Qur'an apa? Litasqa illa tadhkiratal liman yakhsha tanzilam mimman khalaqal arda was samawati al-ula ar-rahmanu 'alal 'arsy istawa. Luang semua. Mahadha biqaulil basar, tidak mungkin seperti ini karangan manusia. Dan Umar menjadi tobat. Andai kan yang dikatakan orang fikih betul, gak ada orang iso tobat karena nggak ada permulaannya. Syaratnya tobat kudu istighfar sih, ini ra tahu. Istighfar. Syaratnya tobat kudu deprok sih, ra tahu deprok. Makanya ilmu tasawuf itu penting untuk menjaga konstitusi bahwa Allah lah yang memberi hidayah kita. Ya yo umpama tobat itu syaratnya ada muqaddimah. Bang nggih? Resik-resik istighfar se. Lah Umar tahu istighfar, tahu resik-resik.
Makanya kita jaga konstitusi ilmu itu kita jaga. Kalau ini ngomong tauhid ya seperti saya ini, persis seperti saya ini. Tapi kalau ngomong syariat ya seperti yang dikatakan fikih dan semuanya sama-sama benar. Sehingga ulama-ulama kita ya kadang ngedikan fikih, kadang ngedikan tasawuf untuk menjaga tadi ini sama-sama konstitusi ilmu. Ya itu kan ya sudah seperti itu, harus seperti itu. Ya sekarang gue ini loh, gue ngaji nasoihul ibadah apa ada yang terbersit yang ngaji kan nggak pernah. Baru kayak utang akeh bingung, baru kayak bingung. Jarang gue ngaji berdasar seneng, hampir gak ada. Kalau naik kuburan, gak ada orang sumpek gak payu. Baru kayak ada orang sumpek kuburan. Akhirnya kuburan sedikit-sedikit uang aja. Kalau barang nak ziarah ya mau setengah jam. Tapi wong bingung lah, tapi mau pergi pinten-pinten tigang dinten. Alamat ya pak. Lepas itu kita mau digantos kuburan. Ini kayak ngelopok kalau utang kuat. Fokus salah satu ayam is. Alamat. Apa? Alamat. Terus apa takut no, mesti ngono agak-agak. Nah, wong normal itu ya setengah jam, suwi-suwine 2 jam. Iku mergo ambek deres ora perkara ziarah. Boneling-eling. Terus sehingga ana ayat laula anta darakahu ni'matun min rabbihi lalu bidarbil ara'i wa huwa mazmum fastafa rabbuhu faja'alahu minas sholihin. Nabi Yunus sing kekasih Allah wae untuk rahmat yang mergo campur tangane pangeran. Ora perkara Yunus iku bener. Jenenge nabi kok tindak gak pamit itu salah. Sampai Quran ngredaksekno abaqo iku minggat if abaqo ilal fulkin mashhun fasa hama fakana minal mutahadin fal taqamahul hutu wa huwa mulim. Jadi Allah sire gelari Yunus itu wong sing minggat. Lan orang sing dikritik, disalahno mulim itu disalah. Malum itu disalah. Wong nabi kok dakwah rong tuntas wis mutung enggak. Nabi kok mutung lah sira nabi terus piye? Wes mutung. Barang melok kapal lewat ape tenggelam zaman dhisik wong cek para pangeran. Nak ono kapal pe tenggelam pikirane ono sing wong minggat. Diundi kena dekne. Jare wong kapal belah-belah, ampun jenengan dibaleni malih nak merobot jenengan. Baleni kate ping 3 tekene dekne terus. Akhirnya dekne tahu diri nyemplung dhewe. Dadi ono nabi itu dia men kalah. Barang nyemplung dekne piye nabi kekasih pangeran. Pangeran ya unik, nabi lah ya dihukum. Iku pangeran. Tapi ora tega, mulane penting kekasih pangeran. Bar kekasih pangeran salah sithik-sithik ra apa-apa, penting kekasih. Warung nyemplung nawa segoro diuntal liwat. Dari wong-wong sing iwak paus atau sing iwak opo wis padha ra ro. Ora bolak-balik matur, penting jelas kayak iwak teri wis mesti. Mungkin sedeng. Barang diuntal liwat, siwak nun mbok iwak paus wae sing gedhe. Dek niku cita-citane mesti tok. Iku bedane kekasih pengiran dhewe. Saku matilah sementing dalam keadaan maca tasbih. Aku mau tasbih. Subhanak la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadz dzalimin. Gusti pangeran namung jenengan kula niku wong sing zalim. Zalim maksudnya Nabi wong rung dikongkon nikah, rung dikongkon hijrah kok napa? Hijrah. Apa kok iku mis? Malaikat itu ya rapati pinter, tetep pinter pangeran. Ane ra iso malaikat pinter kok pangeran ya ra iso, tetep malaikat itu rapati pinter. Malaikat matur pangeran lucu, ya Allah, nama ini saya kenal tapi kok remang-remang. Kayaknya tapi saya kenal. Mergo biasanya kan wiridan di masjid kan jelas. Iki wiridan tapi di jero iwa ini jero skoro cepet banget. Jabe pangeran, ya iku kawulaku Yunus. Wiridane saiki lirik, mulane kira kenal. Mulane malaikat yo ora sedetail pangeran. Mulane kes penting kerjasama itu mbek pangeran. Malaikat ku gampang. Ana jare gawe nek hati-hati iki ana wong mau wiridan iki gawe pangeran ansaitul hafaduta. Maka malaikat pencatat tak paringi lali. Lalah dibusak-busak dhewe. Tapi ra di wiridan iku, mulane rawan dia kecatet. Aku duwe, mulane kaya aja wiri aku. Dadi aku di wiridan. Sing jaminane apa? Ansaitul hafaduta. Nanti para pencatat dosa itu tak paringi lali. Nah, gue orang makom yang aku duwe ya. Orang arah ijazah tuh gue. Wah, bapak asik ini asik. Ini beli ngira karuan tiga ijazah gue tambah 2. Gue senang ora bakal tak kayak.
Masuk kok suap pira-pira ra. Ora iso, regane pira ora iso iku. Ora iso. Soalnya aku untuk ilham kok pangeran wis wayahe ya diulang. Paling gue mati lagi tak warai. Singkat cerita terus Allah dia wiridan singkat cerita. Wiridan itu barokah. Sampai terus Nabi Yunus didhawuhi malaikat, kowe saiki wis dititahno pangeran iwak sing nguntal kowe dadi masjid. Jadi perasaan dekne ning jero iwak iku ning jero masjid. Itu Nabi. Jadi cita-cita terakhir PK Pundut itu foto tasbih. Padahal dalam keadaan dia disalahkan Allah karena tadi minggat sedurunge Jibril. Ini masih pakai bahasa Quran. Abaqah itu maknanya minggat. Karena tidak bisa dikatakan hijrah. Hijrah itu kan sesuatu yang terpuji karena tidak mendapat izin. Paham ya? Kalau Rasulullah ke Madinah kan hijrah karena dapat izin. Memang ini tidak bisa dibahasakan apa? Hijrah. Makanya Quran bahasakan abaqah ilal fulkin mashhun fasahama fakana minal mudhatin faltaqamahul hutu wa huwa. Apa kata Allah berikutnya? Ini resep. Kenapa saya ngaji di sini tak tutup dengan tasbih? Malam ya tak tutup dengan tasbih, sore tak tutup dengan tasbih. Kata Allah, "Falaula annahu kana minal musabbihin, lala bi batnihi ila yaumil qiyamah." Kalau saja dia tidak membaca tasbih, pasti saya hukum dan dia terus tertelan oleh ikan itu. Intinya penyelamat dari semua kesalahan dia adalah membaca apa? Tasbih. Makanya itu sirinya. Kenapa anak saya tak beri nama tasbih? Saya dulu bilang ke istri saya, "Us ben anakku hobi, seling-eling jenenge tasbih." Karena apa? Ya itu tadi. Sudah akhirnya dia baca tasbih terus ikan jadi masjid. Nyaman deh. Baru dia mulai nyaman karena dia merasa perasaannya di masjid, ya sudah happy saja. Happy dia di masjid tadi perasaannya beliau di. Tapi tadi malaikat itu rapati paham. Remang-remang terus takok dijawab itu Yunus. Yang penting dari semua kata kunci itu adalah akhirnya Allah ngendikan laula antada rokau ni'matum min rabbi lalu bidzil ara'i wa huwa fajtabahu rabbuhu. Jadi kaya apa wong iku salah, kaya apa wong iku bener, hakikat sing tok ning gone manusa adalah namung fadhole. Mane nek ana fikih terlalu mensyaratkan amal itu ya syariat. Dan itu harus kita dukung. Jadi kita butuh nopo? Syariat. Tapi kita juga butuh ilmu hadis. Ben ora iman mbek amal, ora iman mbek ikhtiar. Kok nek iman yo bahaya. Piye-piye cara hakikat la haula wala quwata illa billah. Nah ini penting banget. Makanya aku kadang sering guyon kowe tobat yo apik ora sekarep. Sementing itu kowe iku yakin nak cepet disusuli rahmat. Manane tobat itu balik ke pangeran. Balik ke pangeran ima bentuke tobat sing formal diterangno fikih. Wa ima ngerti-ngerti kamu ditarik oleh pangeran, diambil. Ya sudah tahu-tahu ya tobat, manane tobat dibalik ning Allah Subhanahu wa taala. Manane tabayatu butaufan manane iku napa proja. Kita kembali ke habitat asli. Iku ke fitrah kita sebagai manusia, tunduk ning aturan-aturane Allah Subhanahu. Dan aku tobat buat isyarat. Lalu Umar tobat apa memenuhi syarat? Nah, ono agak orang kafir masuk Islam mau ngaruh carane tobat ayo. Akeh gak? Nah, gak ono cerita Kali Joko. Kali Joko ketemu Sunan Bonang apa ngaji tapi begal. Aja apa? Gak pertama ketemu Sunan Bonang, tapi ngaji apa begal? Apa begal? Tapi malah jadi wali. Sing sowan apa ngaji malah jadi wali. Sing sowan wis gawa kerdus ngaturi kiyaine 100.000 malah dadi wali. Sing ketemu mergo ape begal. Dadi wali mergo apa? Mulane Pak Mustofa sing ngene ora mesti wali. Betul hasil itu. Iso wae iso namanya mati insyaallah iso. Saya kau sik mari ujug. Jadi wali saya itu melete, tapi orang wali melete. Aku sing ra ikhlas wis. Mari ngomong ra ikhlas wis dadi aku mikir. Wis wae eling-eling apa? Kula pesen tenan pokoke fikih ya kita jaga, hakikat ya kita jaga. Fikih kita jaga karena kita butuh aturan. Ya butuh nopo? Aturan. Tapi kamu jangan terlalu fikih, nanti repot. Padha karo batesi rahmate. Nah,
Kalau suwun sering dengar nih Allahumma illam akun ahlan an ablugha rahmataka fa rahmatuka ahlun an tablughni. Jika ya Allah amal saya tidak layak mendapatkan rahmat Engkau, dorong Jawa gak iso gethek, gak iso gayo, tapi rahmatnya jenengan tetap saged gak. Kaya apa Khalid bin Walid, orang yang kafirnya berdua kan. Perang Uhud kalah itu mergo strateginya Khalid bin Walid zaman jadi panglima tiang kafir. Tapi kayak apa ketika Allah menghendaki Khalid itu diambil begitu saja mudah, dan Khalid kepikiran masuk Khalid itu masuk Islam sampai membantai pasukan Islam yang perang Uhud. Barang wong Islam kalah, itu Khalid iman. Perkara dekne iku bareng duel iku ngerti. Kan mulai dulu ada jasus intelijen terusan. Ada jasus. Strategi Muhammad adalah orang para pemanah itu gak boleh turun dari gunung. Kalau turun dari gunung maka kalah. Terus Khalid tahu itu. Tahu itu mergo pikirannya Khalid ya rada beling Khalid cek kabeh. Rugen-rugen iki babon kabeh. Boni marah merdu. Tentu ini sahabat yang kayak Abu Bakar Umar. Kok rugen-rugen itu sahabat sing ngene iki rugen. Dadi aja bayangno sahabat sing ngono iku sing kaya Abu Bakar Umar. Pokoke sing kriting-kriting lho, pokoke bareng Khalid ngerti iku wah gampang. Singkat cerita, orang Khalid kudu kalah. Gunung Uhud itu bayangno kaya gunung ndi? Ngono malam pire kuwi. Rapi ora arep. Nak gunung sakmono kan manah kok dhuwur ra iso, gununge paling dhuwur sak musala iki ora nganti penuhun. Mulane nak manah dong isor ya kena ya mati wong pancen ndik. Cara gunung Merapi Semeru kan kok meneh Krakatau. Juga dhuwur malah mati ngene meledak. Nah, dan apa gunung Merapi kan panah leyang betul, Pak. Brand ora apa-apa. Kowe di brand kok dhuwur kene isor kan gak apa-apa. Paling rasanya kok jadah wis ngisor. Lorian sering dolan nang Merapi. Mbah jadah, bareng ngerti nak jadah iku maknane ora bener. Maknane itu. Maksudnya wedi doan Merapi malah repot. Singkat cerita, akhirnya Khalid itu nggih strategi. Terus sahabat sebagian medhun. Sawangane kalah lempar handuk, ghanimah dilepas. Dan itu dulu di sistem perang dianggap lempar handuk. Akhirnya sahabat sing mau, sing rugen-rugen mau medhun. Mustafa ibu ning dhuwur akhirnya medhun pisan Mus. Dadi ora enak. Kayak pertama ibu kok khusuk, terus medhun. Warga wedi wae. Nanti ditaruhke bahaya. Medhun. Mustafa lah medhun. Akhirnya medhun. Sing ning dhuwur ku karek sahabat termasuk Umar, pokoke sing papan-papan atas sing imane wis mok rolas. Ternyata Khalid itu gak orang mulai, mau muter tok. Jadi sawangane lempar handuk dia agak mulai tapi muter. Muter pas tok Waro Al-Jabal di belakang apa? Gunung pasukan ini kon munggah. Itu tadi Nabi hanya bersama sekitar 12 orang di panah. Singkat cerita orang Islam itu kalah. Tapi yang menjadi pikiran Khalid Islam ini, cek mati nih Muhammad. Sing nyulayani perintah edekne meneh dek wong liya balane dhewe nak nyulayani dugem pangeran iku carane mikir Khalid. Wah, saiki nabi tenan. Gak baleni malah. Lah mikir Khalid, cek kondang ya Muhammad. Nak omongane dilanggar kancane dhewe masalah, kemudian dilanggar wong liya. Mikir. Jangan-jangan dene nabi tenan. Ngono terus dia megelah ya. Kayak tadi nabi tenan. Mergo bareng sekarang wong rolas dipane yo tenang ya. Gak mungkin lo ngadepi mati tenang lagi ada juga mungkin. Terus saya paling pikir, wah Islam nak beri pisau ke Islam. Cukup pengiran. Jadi dia untuk hidayah itu orang perkara wiridan ihdinas siratal mustaqim istiqosan seorang. Melak kose orang. Mergo Allah ya falu ma yas. Justru dia untuk hidayah bermerangi kanjeng Nabi koyok Sunan Kalijogo untuk hidayah itu berniat legal. Itu pengiran. Kalau kau ngaji berkaitan masalah, tak apa-apa. Paham ya? Orang ikhlas kau kata, orang apa-apa maksudnya apa? Kabeh hidayate. Tapi kita tetap jaga prosedur syariat. Kadung Islam ini, yes, kenapa jadi kiai di Indonesia? Boleh kiai hakikat yo akeh, kiai syariat yo akeh, kiai mubalek yo akeh, kiai dukun yo. Akeh kiai laris job politik ini yo, akeh kiai proposal yo, akeh soal alhamdulillah Indonesia lengkap sebagai kiai model biaya.
Alhamdulillah disyukuri ora usah ngeluh. Eling-eling ya, dadi tobat iku eling-eling supaya anut kula itu ngomong. Apa lo ya, supaya mungkin ditulis jambak-jambak Allahumma illam akun ahlan an ablu wa rahmataka wa rahmatuka ahlun antab luhun. Ya Allah, jika amal saya atau kahanane awakku ora layak untuk rahmat jenengan sing selalu layak mendapatkan saya. Apapun tercebur kita ning lembah jurang sekalipun, rahmat Allah tetap cukup.